Йӧскалык лыдӟиськонниын удмурт шаер клублэн пумиськонэз 35-тӥез луиз. Кутскиз но со тунсыко. Люкаськемъёслы ӵектэмын вал выжызэс гожтыны. Куд-огезлэн гинэ ньылетӥ радэз тырмиз. Тросэз песянай-песятайёссэс но уг тодо ни. Нош Николай Ардашев Юлия кузпалэныз выжызэс шедьтэм воксё вашкала ар калык пӧлысь. Ардаш — это мой родоначальник, Мико — это моё собственное имя, а Ата — это моё родовое имя, которое идёт из глубины веков, ещё от рода Ахеменидов, то есть персидские царства, цари царей. Ас выжызэс утчан сярысь книгаос библиотекаын вань ни, нош Мико Аталэн тунсыкъяськемез эшшо но муре кошке. Аслаз чыжы-выжыосыз пыр автор удмурт калыклэсь историзэ дышетэ, кытысь потэмзэ валэктыны тырше. Кулэ малпаськыны паськыт, кулэ малпаськыны мур, соин сокем кыдёкысь выжыосыз утчамзылы мон шумпотӥсько гинэ. Адямиослэн мылкыдзы мед луоз данъяськыны но утьыны ас калыксэ, ас выжыоссэ, аслэсьтыз кылзэ но культуразэ. Якшур-Бӧдья ёросысь Гожмувыр гуртын вордскем воргорон кузпалэныз 10 ар куспын выжыезлэсь бугорзэ биниса Тобольск карозь вуэм. Пӧртэм адямиосын пумиськонъёссы, вашкала улон, выжызэс утчамзы сярысь книга поттӥзы. Туннэ нуналэ ум вуттӥське со адямиослэсь гожтыны со ивортодэтэз, со зарни шыкыс туннэ нуналлы. И соин ик мон тоже кылзӥськыса, азьло но йырам но вал ни, вот со родословноез азинтыны, мамалэсь юалляськисько тоже пичиен-пичиен, но валасько, со туж бадӟым уж, туж тунсыко уж, и малпасько, котькуд адями, ну, лэсьтыны кулэ сыӵе аслэсьтыз родословнойзэ. Авторлэн верамезъя, ас выжыдэ тодон адямиез дано но дуно каре. Светлана Добрякова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.